for you. Remember how I remember all. Remember how I remember all. Remember how I remember all. Aitäh, Lili! Järgmisena iluvõimlemise finaal sünni aastal 2006 ja alustab Elina Šermeja, Rootsi Suide. Make you think you need it this time.
is there a hole in you? The one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we went in love. I can't be told. Ja võistlusesse astub võimlemisklubi Kirke, rühm Kirke minivanem Eesti Estonia. Ja tüdrukud, järgmisena võistlus tules Emilia Krootova, Ukraina, Ukraine. Seja moreno, loira, vem balançar com duro, oi, oi.
Thank you, Emilia. Võistlustulas on võimlemisklubi Piruett, rühm Selladoria, Eesti, Estonia. Kõrvukult järgmisena Soome võistleja Aurora Pohjanvirta, Finland. Oh,
Thank you, Aurora. Tees nüüd aga võimlemisklubi Piruet ja Rehn Fortuna, Eesti Estonia. Jätkame ilu võimlemies võistlusega võimlemisklubi noorus Maria Kuraviova, Eesti. Aitäh, Maria! Ja jätkub rühmvõimlemise laste vanuseklass 8-10, võimlemisklubi Jaanika ja rühm Ariella.
Aitäh, Arjana! Ja võistlus tuleb Elizabeth Popova, Suurbritannia, Great Britain. Elizabeth. Ja võistlustulle astub spordiklubi Airi ja rühm Päikesepärlid.
And the next, please welcome Donna Cortez, Puerto Rico. Jätkame võistlust laste rühmvõimlemisega vanusele 10-12. Teie ees võimlemisklubi Piruett ja rühm Kameelia. Aitäh, Kamilia!
The next is Nicolette Keriminaitė, Leto, Lithuania. Võistlus jätkub teie ees on võimlemisklubi Jaanika Tallinn, Karmel. Thank you.
Aitäh, Arnold! Järgmisena Sofia Bernard, Hungary. Sofia. Ja järgmisena on teie ees võimlemisklubi Jaanika, rühm Minella, Eesti. Thank you.
Aitäh, mille laam. And the next please, Elisaveta Zorkina. Elisaveta. Hea publik ja võistlejad, tuletame meelde, et kohustuslik on kanda maski. All audience, please put mask on your face. Aga me jätkame võistlusega ja rühma võistluses lastele vanuses 12-14 on teie ees võimlemisklubi rühmika ja rebased. Thank you.
Ivan Romanzot. Ja 2006 aasta sünniga iluvõimise finaali lõpetab Meilin Schott, Prantsusmaa, France. Järgmisena vanuseklassis 12-14 palume areenile võimlemisklubi Pinuet ja rühm Carmela. Thank you.
Aitäh, Carmella! Ja tänase laste rühmvõimlemise vanuses 12-14 vanuseklassis lõpetab võimlemisklubi Jaanika rühm Tiente. Thank you.
Dajte mi ga. Sellega on laste rühmvõimle mine ja samuti ka sünniaastal 2006 iluvõimlemise finaal. Või... Ja me alustame autasustamistseremooniat ja kõige peal autasustame panuseklassi 10-12, teda siis rühmvõimlemise silverklassis. Ja esimene koht, rühm Rubiin, võimlemisklubi Jaanika. Teine koht. Kirke lasteklass, võimlemisklubi Kirke. Ja kolmas koht, rühm Pirella, võimlemisklubi Jaaniku Talli. Ootame medaleid sooti võistlatele. Ja veel kord aplaus võitjatele. Aitäh, tüdrukud! Ja järgmisena vanuseklass 12-14 ja esikoht Rüht Priis, võimlemisgrubi Rüht. Aplaus võitjatele! Aitäh, tüdrukud! Ja juunioride silverklassi rühmvõimlemise võitjad rühm Cheryl, võimlemisklubi Jaanika. Aplaus võitjatele! Aitäh! Ja järgmisena rühmlemise lühikava autasustamine vanusele 10-12 ja võitja Kirke lasteklass, võimlemisklubi Kirke.
kaasvõitjatele aitäh tüdrukud . Järgmisena vanuseklass 12-14 ja esimene koht rühm Sädelus 1 võimlemisklubi Piruet. Teine koht Sädelus 2 samuti võimlemisklubi Piruet. Ja kolmas koht, rühm Rubiin, võimlemisklubi Jaanika. Aplausvõitjatele. Aitäh tüdrukud. Ja ringvõimlemise lühikava juuniorite võistluse võitja on rühm Kristallid, võimlemisklubi Jaanika. Aitäh tüdrukud. Ja ringvõimlemise lühikava võistluse meistriklassi võitjad on rühm Angels, võimlemisklubi Kristal, Läti, Latvia. Kõik annatust ja kohe siis autasustame ka iluvõimlemise 2006. aasta sünniaastaga parimaid kurika kavas Just a Second and we continue as soon as possible LG 2006 final with gloves. A 2006 final with clubs, first place, Elisaveta Zorkina. Teine koht, second place, Sofia Bernard. Hungary. Kolmas koht, third place, Nicolette Kediminaite, Leedu, Lithuania. A
And second, third place, Elisabetta Popova, Great Britain, South Britannia. And fourth place, Elina Sheremei, Rotsi, Sweden. Yes, fourth, fifth place, Maria Muraviova, Eesti, Estonia. Ja kuues koht, sixth place, Emilia Korotova, Ukraina, Ukraine. Suitsetele Applaus for the winners. Aitäh, thank you girls.